Sän üürenersin doktor, yazêrsın şiir. Bän yazarkan dünneydän kaybelerim, bän görmeerim dünneyi dolayında. Bän bir yıl işleyeräk Moldovanın arasında. Şindi paţientlarlan sade rumınca. Bän ilk üürendim gagauzça, sora rusça üürendim. Принцип функционирования андронного коллайдера. Andronnıy kollayderın işlemäk prinţipi. Пришёл, увидел, победил. Geldim, gördüm, ensedim. Обычно bän giderim по утрам şkolaya. Taa çok bän giderim sabaalän okula. Nestä nedir? Nestä o, nicä, это самое. Bän сочинять ederim стихи hem рассказы. Bän yaradêrım şiir hem annatêrım. Oldu. Bak, var nicä gagauzça da sölemää. De, gagauz, kim biler gagauzça da ana dilini, rusça da, rumınca da, a moldovanca. Seläm, Harlampiy, hoş geldin. Seläm, İlya. Saa ol, ani çaardın. Büünü ilk kerä seni görerlär, sän gösterersin kendini Gagauziya media prostranstvosundan. Sän üürenersin doktor, yazêrsın şiir. Oradan da biz tanıştık. Zerä Facebookta, ii ki var Facebook. Var nicä görmää şiirleri, talantlı insannarı. Baurçudansın. Baurçudan. Büün lafedecez birkaç iş, hem sana bir kısa test yapacez şiirlerinä. Sora da sän beki test yapacan saalıına. Hadi bakalım. Halizdän tradiţiya var dünnedä, ani doktorlar literatura beenerlär hem yaradêrlar. Çehov, Bulgakov, onnar hem doktordu, hem yazardı. Şindi sän olacan gagauz Bulgakov ya da gagauz Çehov. İsteersin bölä rol kendinä? Yapalım. Bän yazêrım nicä hobi esabı. A zanaatım da benim. Taa küçüktän istedim olmaa. Doktor. Doktor. Senin adın gözäl. Halis gagauz adı. Halis gagauz adı. Gagauzlarda tarihtän yunan, grek adları çok vardı, hem bulgar adları. Demäk, benim dädun bobasının adıydı Lazar. Sora başka türlü adlar. Te şindi Harlampiy. Grek adı. Grek adı. Grek adı. Ne onun maanası? Сияющий. Aha, şafk edän sevinmelik. Ölä. Радостный свет. Şafk edän sevinmelik. Bän senin şiirlerindä gördüm, ani hepsi şiirlerdä var bölä filosofiya teması, romantizm hem kahır. Düşünmeklär. Sevinmelik yok taa. Beki gelecek taa sora. Bekim dä var, ama bän onu açıklamayım hepsini. Sän halizdän bir interes hem siirek bir gagauz genç tipiysin. Beenersin üürenmää, akıllıysın. Hem hep o zaman ana dilini beenersin, vatanını, hem burada kaldın Moldovada. Zerä trend, tendenţiya ölä gider, ani taa çoyu kim beenerlär üürenmää, isteerlär bişey yapmaa, diiştirmää bu dünnedä. Dilini, kulturasını, gagauzluunu pek önemä koymêêrlar da giderlär. Ama sendä te toplandı bu iki iş. Bu pek meraklı bir faktor. Neçin gitmedin? Bän isteerim burada kalmaa, Moldovada. Bän beenerim kendi devletimi. Yok bendä istemää gitmää uzaa evdän. Bän çalıştım başka erdä, uzakta. Almaniyada, Germaniyada çalıştım. Bulgariyada da çalıştım. Ama te bän gittim Germaniya, 19 yaşındaydım. Seftä gittim yaşamamda neredä çalışmaa. O zaman da uzaa gittim, 1500 kilometra. Da ilk afta, nicä ilk afta ölä hersin bakardım, açık az, gözäl. Ama sora esap aldım, ani darsıyım. Hepsi orada da vardı, dostlaştık da kişilerlän, ama darsımak именно evä. Hergün telefon açardım evdekilerä. A buradaykan o kadar çok lafetmeeriz. Açan uzaktaydım, taa da çok lafedärdik. Belli ki. Açan varkan paaya koymêêrız, kaybettiynän sora gözleeriz. Da. Bendä dä hep ölä oldu. Bän annadım, ne kadar önemli hem ne kadar bän severim anamı, bobamı, kardaşımı, malini, dädunu, sensellerimi, dostlarımı, açan te hep gittim yabancılıa. Ama diil bir-iki ay işlemää sadecä, ama üürenmää. 5 yıl bän Rusiyada üürendim. Pek özlärdim bizimkileri. Da. Açan telefon açardılar, aalardım. Ama sakladım yaşlarımı, görmesinnär. Aalacam çıkardı, sevdim. Annadım, ani severim onnarı, ani onnar lääzım bana. A buradaykan pek annamadım bunu. Seslämäzdim, karşı gidärdim. Ölä. Bendä dä, bän taa okula gidärkän düşünärdim, ne zaman bän gidecäm üürenmää da gideyim evdän, da durmayım bu kadar çok evdä. Şindi bendä olêr bir kerä, iki kerä ayda gelmää evä, o da bän avşamüstü gelerim, ertesi günü üülendä dä gideyim geeri. Ne zamansa te istärdim taa tez gitmää, şindi bulamêêrım vakıt gelmää. Da. Harlampiy, bän senin şiirlerini okudum Feysbukta, ne gördüm hepsini. Açıkla temaları. Angı temaları sän kaldırêrsın şiirlerindä? Sevda. Ne olêr dolayında, bekim katılêr politika da oraya. Duyguları, nicä prost, nicä islää duyguları, hepsini. Bän sayêrım, ani bän taa ii yazacam yarım yılda bir şiir. Hem olsun bütün candan. Ne kadar alacam da yazacam bütün toplantı birkaç tom. Nicä var biraz yapay. Bence ölä her gün yazmaa primitiv rifmalarlan, ne kadar isteersin. Ama açan sän alêrsın bir şiir dä, onun o üstündä te nicä düşünersin, bu sırayı, bu sırayı, uyêr mı bu laf, birisi uyêr mı. Hem dä herbir laf ta çıksın, hep canından çıksın, diil sade fikir. Fikirlän var nicä yazmaa ne kadar isteersin. Da. A cannan taa az. Neredän geler sana ilham, вдохновение? Duygularımdan, o benim günümdän зависит eder. Lafettim kiminnänsä, nesoy, beki çekiştim kiminnänsä. Sora düşünmeklär yaşamanın maanası için. Te onnar için, hepsi için düşündüünän geler ideyalar. Da bän beki yazêrım sade bir stroçkayı, aylan durêr. Sora bän geler aklıma, da deerim, yapacam ötää dooru. Geeri dönersin. Bän esap aldım, sendä var çok şiir yalnızlık için. Filosofik şiirleri. Rusça da, gagauzça da var sendä. Ama kimi sän çok okudun, nasıl poetleri, da o sana etki verer, влияние sana? Tanıyamcam. Bana kalsa Mayakovskiy. Biraz stilindän belli. Dooru mu? Ölä. Beki taa kimsey dä var. Пастернак, Блок, футуризм. Сегодня надо кастетом кроиться миру в черепе. Da, bän taa o zaman sölemiş. Büün dä актуальный. Da, te sän yazêrsın. Дайте мне кальян, что заправляют облаками. Буду я вдыхать всю белизну небес. Bän hemen annadım Mayakovskiy stili. Bän okudum bir statya. Orada aaraştırêrlar temayı. Neredän geler ilham insana, вдохновение? Çoyunu muzıkantları, poetleri, resimcileri sordular, lafettilär onnarlan. Da bitkidä çıkış yapêrlar. İlham, вдохновение gelärmiş kreativ insannara dışından. Da may-may hepsicii söleer Allahtan. Beki kimsey hristian diil, kimsey teist, deist, Ama onnar annêêr, ani var yaradıcı, kim verer bu ideyaları. Ani bu gözellik ne andası var da o sana geler, sän söyleyäm kendini açasın bu ideyalara deyni. Da birkaçı söledi, ani bän ateistim, inanmêêrım Allaha hiç. Ama o momentlär, açan bän yaradêrım muzıkamı, kompozitor söledi, o zaman bän duyêrım, ani bän inancı insanım. Zerä yok nicä yaratmaa, inanmayarak, ani var büük, kaavi, genial yaradıcı, kimdän geler bu gözellik, angısı benzämeer bizim bu dünneyä, bir dışından bir şaşılacek gözellik. Sän kayılsın mı bu ideyaya? Bän yoktur düşündüydüm, neredän geler bana. Zerä bencä yaşêêrım da ondan. Ama bän yazarkan dünnedän kaybelerim. Bän görmeerim dünneyi dolayımda. Geler ideya. Unudêrsın herbir işi. Herbir işi. Bekim bän vakıt düşünerim, getirderim aklıma türlü işlär, ama именно te bu moment bän dolayımsın görmeerim, işitmeerim. Olsun nesä istärsä dolayımda şamata, ani. Te bu şaşılacek momentlär. Te bölä momentlär için biz yaşêêrız. Bu momentlerin diil yaradılış, yaratmak momentleri. İi ki var bizim halktan insannarda bölä zaman, bölä momentlär. Sän beenersin gagauz dilini? Bän kendi dilimi beenerim. Neredän geler bu sevgi sana? Aylemdän. Biz herkerä konuştuk, lafettik gagauzça. Taa küçüktän bän ilk üürendim gagauzça, sora rusça üürendim. Nicä taa çoyu üürederlär şindi uşaklarına rusça sade konuşmaa. Da uşaa üürener uşak başçasında, okulda mı gagauzça. Bu dooru mu? Diil dooru. A bän küçüklüümdän gagauzça bilärdim. Sora üürendim rusçayı. Bän dä ölä. Bän dä ölä. Bän şkolaya gittim. Sade büük grupa, uşak başçasına büük grupaya açan gittim. Komratta. Bir dä laf bilmärdim rusça. Sadecä gagauzça. Ama üürendim 2-3 aftada. Üürendim 2 aftada rusça. Da bişey olmadı bendän. Şindi argument verersin, nasıl? Analarına, babalarına. O say gagauzça bilärsin, sora ne anlayacek o gagauzçaylan, e? Lääzım te rusça üürensin, rumınca, anglizçä. 2-3 aftada uşak üürenecek. Sän ana dilinä onu sev. Ama bu lääzım annamaa gelsin içindän hem Allahtan insana. Biz yok nicä itiräsin onu. Açan insan isteer, üürenecek. Açan isteer. Hem isteer bir iş. Bän üürederim anglizki 10 yıldan zeedä artık. Bu bir istemäk. İstemää üürenmää dili, kazanmaa deyni, bilmeerim ne, gezinmää dünnedä. Üzlän üürenicim vardı. Bu tipleri bilerim. Ama ana dilinä sevgi hem üürenmää, o başka bir sevgi. O sänsin. Ciddi, var nicä bän sevmeyim benim elimi, o benim. Bän duudum ondan. O, bunu bana diil lääzım annatmaa, neçin bana bu kol lääzım. Bän annêêrım onu. Bän o duumaktan. Annêêrsın, a şindi kaybeler bu iş. Bu zor. Dilleri, dil zor üürenmää. Te bän bir yıl işleyeräk moldovannarın arasında. Rumınca, şindi paţientlarlan sade rumınca. Siirek arasında rusça lafederlär. Bendä taa çok çıkêr, ani büük yaştan insannar geler. Da birazı bilmeer hiç rusça da. Da lafederiz rumınca. Okulda te ne kadar üürendim rumınca. Bän sanêrım bilmeerim, ama yanımda bän çok yaşadım moldovannarlan da, общага nasıl olacek? Общага, türkçä yurt. Yurtta. Da te dolayında lafettilär. Sora açan bana geldi vakıt, ani bän lääzım cuvap vereyim kendim rumınca. Çıktı, ani bilerim. Görersin. Beki bol-bol lafetmeerim, ama lafederim. Te, gagauz. Kim biler, Gagauzçada, ana dilini, rusçada, rumıncada, a, moldovanca. O, uje kendileri ayırsın, angı, ne sölemää onu. Denäy say yazmaa negativ komentariy bu parçacıın altında. Bir iki taa söleyim. Язык княжества Бессарабского. Birini küstürmemää. Taa ii diil mi brakmaa, moldovannar ayırsın kendi dilinin o adı. Biz kendimiz için cuvap ederiz. Onnar deerse bizim dilimizin adı tumba-yumba. Biz dä deyecez. Da. Deerim gagauzça, rusça hem tumba-yumba da. Benim ne işim? O insan ayırêr kendi halkını. Ölä. Kendi dilini. Onnarın taa çoyu kayıl olmadı. Diiştirmeyeceydi. Da. Ama te şindi istoriya için yazaceklar bizä. Biz seninnän bizim dilimizä deyni, halkımıza deyni, kulturamıza deyni yapêrız şiir. Annatma, programalar gagauzça. Hem başka var üzlärcä, kim gagauz kulturasında çalışêr insannar. Beni her kerä zeetlärdi bir soruş, bir tema. Var mı gagauz klasikası? Klasikası. Alalım literatura. Benim temam literatura. Var mı gagauz klasikası? Sansın var. Karaçoban, Tanasoglu, Baboglular, Zanet, başkası, Marinoglu. Ama bilmeerim, klasika mı onnar? Osa bu sade başlayan bir etap mı? Te bän ölä sayêrım. Ani sora olacek taa kaliteli. Ya sölä senin bakışını. Te bän sayêrım, ani onnar bekim dä klasika olaceklar, taa lääzım yıl geçsin üstündän. Çok geçmedi. Ama onnar, te onnar kim ilk yazmış. Onnar diil klasiklär çeketmää, deyni Rusiyada Puşkindan çeket, öncä olmuş klasik, ama poeziya çeketmiş taa ileri, ne kadar Puşkin duumuş. Bizim dä literatura, te, beki dä vardı laflan, ama yazmamış hiç kimsä. Bän dä kayılım bu işlän. O iş şindi, T. S. Eliot'ta bütün gün okudum bir statya, neoklasika essesini yazdı da o söleer, ani bir halkta olsun deyni klasika incä zanaatları, halk lääzım büüsün bu uura kadar. Maturity of the nation, o kullanêr laf. Зрелость народа. Açan taa büümedi, olmadı taa halk, onda yok nicä olsun klasika. Te al Afrikadan bir küçük halkları, plemyaları. Onda yok nicä olsun klasika. Zerä o taa olmadı, o taa büümedi. O, beki onnar milionnarca var. Ama tek kulturaları, mentalitetleri, dünneyä bakışları büümedi taa. Olmadı taa, onnarda klasika olsun. Diil hepsi, elbetki, Afrikada da türlü halklar var. Taa çoyunu lafederiz. Te bana kalsa, bu taraftan te biz gagauzlar da hep bu etapta bulunêrız. Ne, bizim dä bizim literaturamız genç. Genç. 100 yıllık, ne zaman, 19. asirdän bizdä kalmadı ne şiir, ne annatma, ne bişey literatura, sade folklor. Da demäk pek genç. 100 yılın içindä çekettiynän literatura, bakılsa, yok nicä olsun kaavi klasiklär. Şindi ölmärseydi küçük halkımız, olacek kaavi klasika taa sora. Ölärseydi, ölä dä. Halkımız ölmeyecek. Ölmeyecek mi? Dilimiz ölärsä, halkımız da ölecek. Dilimiz dä öler. Bilersin, neçin sayêrlar, ani dil kaybeler? Kimi kaldırêr bu lafları, onnar biri-biri arasında rusça deerlär, kaybeler gagauzça. Da. Sän gagauzça lafet da kaybelmeyecek. Da. Kaldırêr problemayı, te o dildä. Da. Da. Ne yapalım şindi? Geçirsinnär okulları gagauzça. İşittin mi? 2025-inci yılda bu işlem olsun. Dooru. Başka yok bir şans kurtarmaa. Başka türlü ne için bizdä yaptılar bizim bu, nu, avtonomiya? Deyni dili kurtarmaa. Diil, ani istedilär yapmaa büük devlet, ne satmaa başka erlerä türlü işlär. Sade dil için yaptılar bu halk, halkın toplantısı yaptı avtonomiya. Ani kurtarmaa dili dä yaptılar hepsi ve izin verdi, kayıl oldu, olsun avtonomiya, ama okullar rusça kaldı. Taa ii olsundular rumınca da, gagauzça da üürenelim, iki dildä. Rusça da kalsın. Te var çok. O yok olmayacek. Ama biz investiţiya edelim bizim dilimizä. Bizim dilimizä alem düşünmeyecek. Ruslar düşüner kendi dilini. Ölä. İi dä yapêrlar. A gagauz dilini kim düşünecek? Bizdän başka hiçbiri düşünmeyecek. Te bak, te bu ideya, ani halk lääzım olsun, büüsün, onda klasika olsun deyni. Bän görerim çıvıtların istoriyasında da Bibliyadan. Bak, angı momentta, angı etapta Allah verdi Moiseyä bilgi, o yazsın ilk beş Bibliyanın kiyadını. Бытие, Исход, Левит, Числа, Второзаконие. Angı momentta? O momentta, açan onnar artık çol erdä, pustinyada, bol oldular Egipettän, Mısırdan. Onnarın halkı artık üzlärcä yıl vardı. 400 yıldan zeedä Yakov, oolları, onnar büüdülär. Demäk, baştan onnarda da yoktu bu işlär. Ama açan onnar oldu, büüdü, zeet çekti da bol oldular. O zaman bu moment geldi, ani Allah verdi onnara yazılı en büük dünnä literaturasını, da o sora te oldu Bibliyanın ilk beş kiyadı. Nicä dünnä yaradıldı, nicä Allah adadı Adama hem Evaya, ani gelecek kurtarıcı, nicä onnar günaha düştü, ilk potop, nicä sular doldurdular bu eri, nicä sel oldu. Da bu dünnenin istoriyası, bu halk vardınca annasın bu istoriyaları, etişsin onnara kadar, sadecä büüdüünän. Bana sorêrlar: İlya, senin için ii çoban işini yapmaa, hem senin dostlarına, kiminnän biz bilä yapêrız bu işi, ne olêr motivaţiya? Motivaţiya yardım etmää bizä büümää o etaba kadar, ani biz yakışsın annayalım önemli, derin işleri kendimiz için, Allah için. Kulturamız hem incä zanaatlarımız taa da gelişsin. Sän ne deyecän bu işä? Okudum. Okudun. Bän bilerim, ani okudun. Şiirlerindän belli. Ölä. Aha. Bütünnä, beki diil o kadar dikkatlıca sän, ama parça-parça hep okudum. Bir dä akıllı insan yok nicä desin, ani bän okudum bir şey bu dünnedä, Bibliya okumadısaydı. Zerä o bütün dünnä, bütün kulturamıza etki eder. Bak, taa bir soruş bizim halkımız için. Gagauzları ne yapêr unikal bu dünnedä? Üzlärcä var halk, bütün dünnedä binnärcä dä. Ama biz türküz hem hristianız. Taa çoyu türklär musulman, biz hristianız. Ama biz türküz hem hristianız. Da te bu bizä verer bir köprü mentalitetini, köprü kulturasını. Çatrak, bilersin, çatrak, перекрёсток. Biz te ölä baalantı kurmaa hem çatrak erindä bulunmaa halkız. Bölä biz toplêêrız, bölä hiç toplanamayan işleri şindiki günä bakarak. Hem bizim canımızda, kulturamızda onnar ii, raat yaşêêrlar. Da türk hristiannarı, Türkiyedä dä var hristiannar çok. Anadolu hristiannarı, onnar söleer: siz bizim için bir örneksiniz. Var nicä olmaa hem türk, hem hristian. Sora hristiannar bizä söleer bütün dünnedän: bakın, var nicä olmaa hristian hem türk, kulturası türk dili olsun. Senin bakışın, kaç proţentä biz türküz, kultura, dil, hem kaç proţentä biz hristianız? Zerä açan türklük küçüler bizdä, azalêr, demäk, kultura, dil azalêr, hem hristiannık azalêr, bizim halkımız biter. Ne kadar taa çok bizdä türklük hem hristiannık, ikisi dä, o zaman taa çok biz halis gagauz olêrız hem kalêrız. Şindi bu iki şkala gibi, şkala gibi var nicä biz kendimizi deneyelim. Bän bölä teoriya görerim. Bu türlü görerim bizim halkımızı. Senin ne bakışın? Kaç proţentä biz? İstoriyaya bakarak, kaç orada, üç mü, dört mü variant bizim duuma erimiz, aslı te gelmä erimiz. 30 varianta yakın. Buradan da bu problema çekilecek, bilmeeriz istoriyamızı. Da? Bakarak dilä, biz sansın türküz. Ama şindi taa hristianız da. Şindi biz var nicä çıkalım bulgar da. Ani angılarını Osmanlı vakıdında üüretmişlär dildä lafetmää. Bekim dä türküz, angılarını çevirmişlär bulgarlar hristian. Ya da grek kız. Ya da grek kız. Bu üç baş teoriya var, hem türlü variantlar onnardan çıkan. Da, dooru. Şindi biz yaptık nicä balans. Balans da. İkisindä dä bän siirek görerim, ani gagauzların arasında olmasın, olsun inansız insan. Var birkaç nicä arasında. Ama taa çoyu hristian. Sän denä kaldırmaa bir tema, tam, evolüţiya için bir şey. Seni taşlansın da çıkla üstünä. Sora... Demäk, bizdä hristiannık taa kaavi ne kadar türklük mü? Ne bizdä taa kaavi? Hristiannık. Hristiannık taa kaavi? Bizim, te bän görerim nicä, te sizin Komrattan, Çadır, Vulkaneş alacez. Kim kasabadan, onnar rusça nicä bilmeer. Te orada insannar, var nicä demää, dilini kaybederlär. A hristian hep taa kalêrlar. Ozaman çıkêr, ani inanı onnar taa kaavi ne kadar patriotizm. Ne kadar dili. Dili. Da şindi bu dooru, bän kayılım, dooru. İnan o taa kaavi bir element, ne kadar dil. Şindi burada inan var nicä yardımcı olsun dilä. Te bu köprücü inan, teologiya, bogosloviya, Bibliya hem gagauz-türk kulturasına bän deneerim göstermää. Taa çoyu bana söleer: İlya, ama islää kanalınız, ne islää iş yapêrsınız. Ama sade lafetmä Bibliya, religiya için. Lafet sade gagauzluk için. Başkası bana söleer, inancılar: Bravo, kultura, literatura, deer, lafet sade inançı, Allahçı, propovednik ol. A bän isteerim onu katmaa. Te dooru. Zerä biz gagauzuz hem türküz. Te o da, bu da benim canımda var, fikirimdä, üreemdä. O da, bu da bizim kimliimizi kurêr. Nicä biz var nicä onnarı ayıralım? Taa küçüktän dä dädu da hepsi, babu da hepsi inanardılar. Onnar gagauzça, sade gagauzça konuşardılar, onnar bilmärdilär başka dilleri. Bän sana taa çok söleyecäm. Laf gagauzça peydalandı diil pek çoktan. Bän bilerim. Taa 100 yıl geeri bizim dilimizä söleerlär türkçä. A bän başka bir bilerim. Açan bizimkilerä sorarmıştılar, angı dildä lafedersiniz, onnar demişlär bizimcä. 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 Te o şindi sän açan dedin gagauzça, bän dedim benim dilim. Aha. Demäk, oldu ozaman üç etap. İlk etap, gagauzlar buraya geldiynän Balkandan, söleerlär dilinä türk dili, türkçä. Te benim ananın malisi söleermiş dilimizä türkçä. Türkçä bana söleer. Da, da. İlk. Sora olmuş etap bizimcä. Sora da oldu gagauz. Demäk, biz genç halkız. Genç. Beki taa ileri istoriyada UZİ, başka teoriyalar, bilerim, horoz bayrakta varmış, bilmeerim ne. Olmalı. Ama sora o kadar adam olmalı, bir büük stres oldu halkımıza. Ani biz kaybettik o potenţialı, o baalantıyı, o inerţiyayı ozamandan zayıflaştık, yufkalaştık da şindi cidimää hendän başlêêrız. Beki, herzaman düşünerim, neçin Allah yarattı halkımızı, ne isteer bizdän, ne onun amacı var. Bekim dä bizim halk aslı türktü da, nicä yaptılar, artificial topladılar bizi. Ani ayırılalım türk dünnäsindän da çalışalım burada. Burada kalalım. Te Rossiyski imperiyanın vakıtlarında toprak vermişlär. İmperiyaya lääzımdı insan, hem dä kim işleyecek toprakları. imperiyalar, herkez isteer insan. Hep ölä kalacek bizim burada da insannar. Gitmeyecek hepsi. Yok nicä kinolarda, ani apokalipsis gibi kasabalar bomboş, bizdä ölä kalmayacek. Kalacek hep insannar, hep ilerleyecek dä hepsicii, ama bekim taa az lafedeceklär gagauzça. Sora az da kaldıynan rumınca geçeceklär, ani te Güllün videosu vardı Feysbukta, bilmeerim, o programa mı, bilmeerim. Bän bir-iki yıl geeri gördüydüm. O gider Rumıniyada, küüdä dä girer nicä aarêêr gagauz. O nezamansa o küü gagauz küüymüştü. Unuttum şindi adını. Dobrucada var orada. Var orada gagauz küüleri. Neredäsä oralarda da girer uşaklara sorêr, nicä rumınca sorêr, gagauz var mı sizin burada? Da o söleer, ani te bizim, benim bobam, babum gagauz aslı. Ama rumınca uşaklar lafeder, da ona giderlär onnara evä, da gagauzça lafederlär evdä. A uşaklar da saymadılar kendilerini gagauz da, ona rumın olmuşlar. Orada, Vasa, gel. Şey, kazın topla. Мама. 90 лет. Ey! Bırak, bırak, bırak. Kaç. 90 yaşında. Ha. Selamlar. Zaman hayırsınız. Zaman hayır olsun. Nasıl işlär? Ne yapêrsınız? Ha? İslää mi? Ya. Ha? Anladım seni dedi, anlıyorum seni dedi. Anlıyorsunuz beni? Ben de sizi anlıyorum. Nasıl işlär? Nasıl? Siz gagauz musunuz, türk müsünüz? Ne, gagauz musunuz siz? Ne? Siz gagauzka mısınız? Gagauzka mısınız? Da. Gagauzkasınız, öyle mi? Kocanız da gagauzkaydı. Gagauzdu, öyle mi? Gagauz. Benim mamam. Siz, mamu da gagauz. Mamu neredä duudu? Neredä duudu? Burada mı duudu o da? Sän burada söledin Bibliya için. Okudun mu Bibliyayı? Okudum. Ne sana meraklı geldi? Bän taa ileri okumadım. Bän ileri taa zeedä gidärdim kliseyä dä. Ama okumadım. Bän sade gidärdim da seslärdim, ne lafederlär. Annardın mı? Annadım. Sora bän kendiliimdän deerim, okuyayım bir kerä. Ne hepsi söleer, okumuş, okumuş. Ya da kimsey baskonêrlar biri-birinnän. Bän yok nicä katılayım. Bän dä isteerim baskonmaa, ama bilmeerim bişey. Okudum bän. Evangeliya, eni baalantı osa eski baalantıdan başladın? İkisini dä. Ha, ikisini dä. Bän bütün okudum, ama beki kaçırdım nesä, ama bütün okudum. Var sendä dayanmak hem kuvet okumaa. Zerä taa çoyu okuyêr bir-iki sayfa, zor geler, brakêr. Diil mi? Akıllı çocuk. Da? Sana söleyim, neresini en pek beendim. Ne seni dolaştırdı, karıştırdı, ne zor oldu, ne baş ideyayı gördün sän? Bän, Soruşun varsa sor. Bän teologiya üürenerim oldu kaç yıllarca. Apokalips. Beendin? Annamadım. Oo. Bän beenerim, nicä İoan açıklêêr hepsini. Onu en kolay annamaa. Öbürlerini taa zorca. Taa zor. Evangeliya İoannadan, dördüncü Evangeliya. İoan gösterer orada Hristosu, İisus Hristosu, nicä Allahın Oolunu. Sevgi için çok yazêr o sora kendi yazılarında. Ne seni karıştırdı, dolaştırdı? Zerä Bibliya okuyarkan herzaman vardı, olacek da annaşılmayan zor erlär. Bän taa çok realizma tarafından kişiyim. A orada da annadılar, Minunyalar, şaşılacek işlär, чудеса. Da. Da bana fantastika esabı geldi da. Onun için dä annamadım orasını. İisus ölüleri dirilder, körleri genä yapêr, onnar görsünnär. Da bizä bu pek annaşılmêêr. Ama neçin Hristos onnarı yapar bu işleri? Göstermää, ani o Allah. Ani herbir iş onun elindä. Lüzgär, yaamur, balıklar, insanın saalıı. İsteer göstermää, ani o çorbacı, o bu dünneyi yarattı da hepsi incä proţeslerä dä o çorbacı. O yarattı bu zakonnarı. Bän annêêrım, sän doktorsın, sän bilersin insanın güüdesini, ne var, nicä işleer bu strukturalar. Ama doktorlar da kim ki söleer. Bizim bilgilerimizä görä bu bölä. Ama biz göreriz, ani insan dooruldu, alıştı. Şaşılacek iş. Bän işittim birkaç kerä, doktorlar söleer. Minuniya, şaşılacek. Allahtan. Hem pek çok doktor, inancı insannar, pek çok doktorlar söleer, bän yapacam benim işimi, sora Allahın elindä her şey. Te ona brakêr bir element irraţionalnıy, var mı ölä ya? Var zä. Ölä bu iş. Ölä zä. İlaçlêêrsın, insanı ilaçlêêrsın. Sän yapêrsın kendi tarafından ne bilersin, ne biler bütün mediţina. Ama sora da olêr bir minuniya da insan doorulêr. İnan. Hem dä var bir plaţebo, ona taa çok söleerlär. Ama o açan inandırêrsın insanı, o ilaçsız da var nicä doorulsun, alışsın. Самовнушение deerlär ona. Te bunu nicä doktorlar öncä görersin. Var bu momentlär. Hem dä apostol Pavlinin yardımcısı, apostol Pavli, apostolların birisi, onun yardımcısı Luka, o yazdı Evangeliya Lukadan. O doktordu. Ölä mi? Da. O doktordu. Da o hristiandı, o doktor hem istorikti dä taa. O aaraştırdı insannarda, intervyu alardı Hristosun yaşaması için, kim onu bilärdi, görärdi. Da yazdı Evangeliya Lukadan. Bilmedim. Görersin. Te Matfey Hristosun yanında gezärdi. Var dört Evangeliya İisus Hristosun yaşaması için annadêrlar. Dört türlü-türlü kaynak, источник. Nicä dört svidetel gibi. Türlü taraflardan onnar bakêrlar, o işi kimisi işlär biraz türlü-türlü yazılı. Matfey her zaman Hristosun yanındaydı, 12 apostolların biri, o nalog toplardı. Sora braktı o işi dä gitti Hristosun ardına. Sora Mark, o apostol Petrinin yardımcısıydı. Pötr her zaman yanındaydı İisusun, tutarsan aklında, suda gezärdi. Sora Luka, o bir istorik gibi aaraştırardı insannarda, kim gördü Hristosu, yazardı. Hem dä İoan, o da hep İisusun yanındaydı, üürenicilerin arasında en gençti. Onnar gösterer onu. Var doktorlar, çoyu, bän okudum, kim başlêêrlar Bibliyayı okumaa, onnar aaraştırêrlar, nicä İisus kruçada gerildi, nicä o öldü. Mediţina tarafından bakêrlar bu soruşa. Bu da meraklı bir iş. Te al anatomiyayı. Ne kadar zor yapılı herbir paycıızı güüdenin. Bilmeerim, var nicä mi sölemää, ani o kendi başına oldu. Onu sansın yapmış bir resimci herbir taraftan. Hem dä ufak-ufak detallerdä. Da. Hem taa da derin biz taa girecez yavaş-yavaş. Biz bileriz, kletkayı bileriz, kletkanın içindä, ama o kletkanın içindä işlerin taa içindä dä ne? Yavaş-yavaş taa da aaraştıracez. Onu da bileriz. Onu da bileriz. Hem ufak şeyä dä mi bileriz? Aminokislotalardan. Aminokislotalardan. Demäk, şindi biz kaldı aaraştıralım dışında, kosmosta ne olêr. Mikro, miri üürendik. Üürenmedik ya, biz çok taa bilmeeriz. Taa bilmeeriz, ama hepsini bilsäk, tüplä ilaçlayacez insannarı ama. Var mı doktorlarda ölä sekretlär, angılarını onnar başkasına sölämeer? Demäk, bir hastalıktan var bir sekret, ilin bir iş yap, te bir ilaç da doorulacek. Ama doktor onu sölämeer sana. Var mı ölä? Zagovor var mı doktorların zagovoru? Yok. Doktorlar da hep ölä insan. O sade bilä, beki biraz taa zeedä ilaççı tarafından. Ama o insan tarafından hep ölä. O da hep ölä hastalandıynan gider kendi doktoruna. Kendi kendisini dä ilaçlêêr. Te var bir bizdä Medicus cura te ipsum. İlaççı ilaçla kendi kendini. Da onun için doktorlar, bän bakêrım, az yaşêêrlar. Neçin? Bitkiyädän ilaçlanmêêrlar. Aha. İlaçlanêrlar da на ходу, te nicä deerlär. Pek çok işleerlär. Halizdän o şaşılacek bir, o büük izmet. Doktor olmaa, o büük izmet insannara yapmaa. En eski dünnedä universitetlär Evropada, ani var, bilersin, Oksford, Kembridž, Prinston, Sorbona, Boloniya, başka. Onnar kuruldular teologlarlan, monahlarlan. İlk fakultet, ani oradaydı, o teologiya, Bibliyayı derindän, Allahın lafını üürenmää. Hem ikinci fakultet mediţina, üürenmää, insannarı alıştırmaa, hem sora yuridiçeskiy işlär. Demäk, ani teologiya hem mediţina, onnar barabar gidärdilär. Biri istärdi ilaçlamaa insanın canını, fikirini, biri dä güüdesini. A bän bilerim bir iş. Teologiya çok durguttu mediţinayı. A bu asir, ortankı tölä asirlär. Orta asirdä, aha. Da. Srednие века. Sredние века. Ozaman pek çok durguttu. İnkviziţiyanın ateşleri çok doktor yaktı. Da ozaman nicä ilerlemä gitmemiş mediţinada. Ölä onnar kendi kendilerini brakarmışlar ilaçlasınnar, ayırmışlar te ozaman doktorları da hirurglardan ayırmışlar biri-birini. Bir dä hirurglar ne yapsın, işlemişlär ţirülnik. Da açan doktora lääzımmış bişey, bir absţes, bişey kesmää, çaararmış ţirülnii, gelärmiş, kesärmiş, sora gidärmiş. Da, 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 vardı bölä iş istoriyada. Bir taraftan bölä vardı, a başka taraftan bilim insannarı, onnar hepsi inancıydı. Onnar священник, Kopernik, başka insannar, ona Kopernik istärdi olmaa священник ve sora. Onnar çoyu yazardı kendi işlerindä, ani isteerlär Allahı metinnemää kendi aaraştırmalarınnan. Demäk, ateizma başladı trendä girmää Volterin vakıdından hem sora Возрождение, Renesans vakıdından, 18. asirdä. Ama bundan öncä kim aaraştırardı, onnar da inancıydı. Ama da dooru. Ozaman klisä aldı ölä bir poziţiyayı, yannış poziţiyayı. Ani bilim karşı inana. Nasıl onnar gider barabar? Haliz dä onnar barabar. Onnar diil karşı. Haliz bilim taa da pek senin inanını varınca kaavileştirsin. Üzeri o biri-birinä karşı diil. Varınca aaraştırmaa, bilmää, inanmaa da. Bundan taa da çok biz göreriz, ani Leibniz yazardı, ani ne kadar bän taa çok aaraştırêrım bu dünneyi, o kadar taa çok inanêrım, ani var büük yaradıcı. Kim şaşılacek yarattı bunnarı. Bir büük dizayner. Soruş sana var. Çevir. Принцип функционирования адронного коллайдера. Çevir. Адронный коллайдерın işlemäk prinţip. Aha. Пришёл, увидел, победил. Geldim, gördüm, ensedim. Ensedim. Veni, vidi, vici. Обычно bän giderim по утрам şkolaya. Taa çok bän giderim sabaalän okula. Da olsun ölä. Nestä nedir o? Nestä o, nicä, это самое, слово паразит. Aha, tamam. Olsun, bizdä dä bir parazit var. Bän сочинять ederim стихи hem рассказы. Bän yaradêrım şiir hem annatma. Oldu. Bak, var nicä gagauzça da sölemää. Синхрофазотрон. Kompyuter, türklär çıkarttılar laf. Bilgisayar. Bilgisayar. Bilgileri sayêr. A, inglizçedän. Da. Ruslar çıkarttılar. Kompyuter rusça bilersin mi, halis nicä olacek? Diil inglizçä, ama halis rusça. Вычислительная машина. ЭВМ. ЭВМ, да. Электронно-вычислительная машина. ЭВМ-inizdan bakarsanız, koyun bizä dä bir layk, yazın komentariy, bilgisayardan da kim bakêr, o da yazsın. Sana var baaşış. Sän Kişinövdan, Baurçudan bura geldin, te sana gagauz dilindä baaşış. Gagauz dilindä kiyatlar. Bendä var taa birkaç baaşış sana senin soruşların için. Senin şiirlerindä var çok Bibliya motivleri. Var biraz. Bu gösterer, ani senin şiirlerin baalı dünnä kulturasınnan hem senin halkın kulturannan. Demäk, düşmedilär paraşüttan, ama baalı. O herbir ii poettä çok baalantı var başka yazıcılarlan, kulturalarlan, başka kiyatlarlan. Da sän bu baalantıyı onnarlan tutarak gösterersin kendi potenţialını. Bu taa zengin yapêr seni. Taa zengin. Te vakıdında soruş o. Sendä var ölä bir şiir. Poyraz lüzgeri çok esti güdemdä. Şiirin ikinci payında sän yazêrsın: Kim raatlık getirer canıma? Sölä, neçin geldim? Hem sölä bana da kim? Hem göster, kim gelir yanıma? Sän bizi yarattın, ama neçin braktın? Bän kendim mi bulayım ucumu? Kimä soruş verersin? Allaha. Yaradıcıya. Bir dä laf yok. Allah, yaradıcı, Hristos. Ama bän annêêrım, ani o Allaha soruş. Ölä dä düşündüm, ani herkez kendisinä dä annasın. Bu şiiri pek beendim. Zerä burada sade soruşlar. Soruş, soruş, soruş. 10 soruş bu şiirdä. Hem soruşlar derin. Ekzistenţial soruşlar yaşamanın maanası için. Sölä senin bakışını. Sän bizi yarattın, ama neçin braktın? Bän kendim mi bulayım ucumu? Biz dä nicä, biz var nicä dua edelim. Ama feedback, bilmeerim. Bekim sän görersin, ama nicä yok dialog. Te bunun için bän o soruşları sorêrım. Ani yok nicä sän sorasın, da sana cuvap gelsin, açık cuvap, te nicä biz seninnän konuşêrız biri-birimiznän. Da bunun için dä benim soruşlarım, ani kimär ki bän bilmeerim ne yapmaa ötää dooru. Da te sorêrım. Açan biz dua ederiz inannan, Allah ya söleer islää, hemen cuvap vererim, ya söleer yok. Yok, o da cuvap. Allah bizdän taa islää biler, bizä lääzım ne diil lääzım. O sölesin yok. Var nicä sölesin beklä. Bän dä, açan bän 22 yaşındaydım, oldu ölä canımda zor proţeslär, açan bän gelärdim Allaha. Da bän dä hep tä ölä te düşünärdim, da dua edärdim. Denärdim Allahı. Zor soruşlar verärdim. İstärdim ondan göstersin kendisini. Da bilersin ne? O cuvap etti. O gösterärdi halizdän. O lafetmärdi te bölä. Kimisinnän, kimisi ölä dä işider. Ama sän annêêrsın yaşamanda, olaylarda, ani bu diil, bu kendi kendisinä yok hiç olsun. O katıldı. Sän annêêrsın, ani Allah o diil вселенская сила, ama o bir личность. Sän kimlik, onun var harakteri, da o seninnän lafeder, o seni sever. Bän dä esapladım, sendä çok, çok yalnızlık için şiirlär. Evli diilsin. Bu da yalnızlık diil, yalnızlık nicä dolayında. Sevgi için. İçin. İçindän yalnızlık için. Te, bän annêêrım, biz taa ölüncä bu duygu bizdä biraz olacek, zerä 100% bizi annayamayacek başka insannar. Ama te bana, bilersin, ne yardım etti bu krizistän çıkmaa? Bän gördüm, ani Allah annêêr beni bütünnä. Da bän onunnan hiç diilim yalnız. O yardım eder bana. Da o herkerä yanımda, o biler benim fikirlerimi, duygularımı. Cidimä oldu, bän okuyarak Bibliyayı, te bu bir derin bir iş, taa çoyu gagauzlar bölä bakmêêr ona. Bän okuyarak Bibliyayı gördüm, ani Allah o diil sade büük, kaavi, çorbacı, yaradıcı. Ama hep o zaman o benim dostum da. Allah benim dostum. Vau, tak Hristos, Allahın Oolu, insan oldu, bizä yakın olmaa deyni, bizä dost olmaa deyni, kurtarmaa deyni. Da bu ideya, ani Allah var nicä olsun bir dostum, o bana yardım etti bu yalnızlıktan kurtulmaa. Te bakarsa, bizim halkımıza bu yardım edecek. Taa bir iş te beendim sendä, bak, sän koyêrsın te bu soruşu. Ayırmaa mı sevda, osa bir küp altın? Ne aslı kurtarır ruhumu? Ne istedin sölemää bununnan? Olêr vakıt, açan lääzım ayırmaa. Yok, bütün yaşamak o ayırmaa. Sän ayırêrsın ölä ya da bölä. Da ne osa, te orada bän sorêrım, ayırmaa mı sevda, osa bir küp altın. Onun için, ani olmaa mutlu deyni, bana taa pek verecek mutluluk sevda mı? Osa zenginnik mi? Zerä bakarak dünneyä, hepsinä başka iş verer mutluluk. Kimäsä zenginnik, kimäsä dä sevda da. Bän sorêrım, a bana ne? Ne verecek? Sevda mı osa zenginnik? Da sora da bitkidä ne kurtaracek beni asıldan? Hem sän orada kaldırêrsın soruş, bak, sevda mı, altın mı? Ne aslı kurtarır ruhumu? Sän düşünersin, ne senin canına, ruh, can, ne onu doyuracek taa çok. Ne gözäl. Ne gözäl. Sän getirersin halkımıza akılsına bunu. Senin şiirlerini çok mu kişi okuyêr? Bilmeerim, 20 kişi okusun. Bana eter. Diil mi? Ha. Te ne kadar Facebooka koyêrım, o kadar. Var orada kaç? 10, 20 layk, kimkä 30 layk toplanêr. Eter, bana eter. Bän yazmêêrım komerţiya için. Bän te açan var bendä bir 500-ün üstünä yazılı asıldan. Gagauzçada, rusçada mı? Gagauzça. Sade gagauzça. 500 şiir. Rusça bän seyrek. Produktiv poet. Vau. O, bän yazêrım kaç, üçüncü klasta, kaç, 9 yaşında. Oho. Var bir istoriya da onun için. Bizä vererlär gagauzça şiir bulmaa internettä da üürenmää. Da annadacez. O zaman bizdä gagauz halkın istoriyasıydı ölä. Da bän dä bulmadım. Geldi sıra oturmaa o urokta. Soyadım T-dan, bän taa bitkidäyim. Bana gelincä sıra, ay, birisinä iki koyêrlar, birisi annadı. Bän deerim, ne yapacam? Alayım da deerim, yazayım kendimdän. Bana etişincä sıra, bän yazdım, bir dä kalktım. Yazdım, ama bän onu annatmayacam. Öncä üürenmedim, şu taman yazdım. Kalkêrım da okuyêrım. Deer, neredä buldun? Benim üürediciyim. Galina Andreevna. Saa olsun. Deer, neredän sän bunu buldun? Bän dä deerim, yazdım şu taman. Ha, da beendi. Da öncä metetti biraz beni. Da bän ondan sora taa denedim, taa denedim da büündän büün hep yazêrım. Öyleyse. Te Galina Andreevna seni metetti. Da sän o zamandan duydun, ani gözäl, ani olêr, ani var nicä yapmaa bunu. Ani insan sever, ne sän yapêrsın. Ani var derin gözellik bunda. Eer o baaraydı sana, var nicä dä kırsın. Ölä. O ufak filiçi da bittiydi şiirleri. Allah korusun ölä üüredicileri, nicä Galina Andreevna. Kayıl. Bendä dä hep ölä üüredicilär vardı. Literatura üüredicileri, dil üüredicileri. Ne motivaţiya verärdilär bu gözellii yaratmaa. Taa bir pek meraklı bir filosofik şiirin var. Hep Bibliya motivleri, bıtiye adam. Yapmamış göktä Boba, ani hepsi olsun bütün. Üürenelim ki dooru ayırmaa, ne o islää hem ne o kötü. Yaşamanın özü sevdada, yaşamanın özü aylendä. Eer tutarsan bunu aklında, bulacan faydanı dünnedä. O benim fikirlerim, ölä düşünerim, ölä sayêrım. Gözäl olmuş. Bän sölemeyim, bän yazêrım sade candan. Bän yazmêêrım boş-boşa deyincä. Var ölä bizim literatura aramızda insannar, ani yazêr, ani sayılsın, ani yazdı. Onun faydasını bän görmeerim. Onnar istoriya gösterecek, kim aslı yazıcı. İstoriya gösterecek, lääzım olsun kritiklär. Kim annêêr poeziyayı, literaturayı, hem başka incä zanaatları da söleer: bu gözäl, talantlı, bunu bokluklar, bu diil islää. Kim te ölä görsün, sölesin, yardım etsin büümää ii talantlı poetlara. O zaman olacek. Şindi bizdä bir problema, ani yok. Lafettik artık klasika için. Ani taa olmadı, büümedi halkımız taa o uura kadar. Taa bir iş bän beendim senin şiirin rusça. «Умные мысли дурака». O, bilersin, kaç yaşında bän yazdım onu? Kaç? 14. Ha, o zaman kaçırayım onu. Fikirlerin diişti mi artık? Bilmeerim, hadi sölä bakalım. Bän onu tutêrım. Мне кажется, не туда свернули, всё стало хуже. Дорога жизни мне теперь кажется адом. Станешь на моём пути, просто пройду градом. Sora beendim sän Морфий hem Aid için. Я Морфий молился о забаве, чтоб тот... Da. İi ki sän korkmêêrsın kaldırmaa zor temaları. Ölüm teması, uyku teması, maanasız yaşamak teması. Yumak gibi dolaşmış yaşaman, orada var bu motiv sendä, gözäl bir obraz. Demäk, bu yapêr şiirleri diri hem açık ürektän. Açan sade yaz bir gözäl şiir, standart olsun. Güneş, otçaaz, mama yanında, bän mutluyum. İslää uşak için birinci klasta. Ama açan insan büüyer, derin duyguları, dünnä görüşü, onnara deyni lääzım laf bulmaa. Hem olsun açık, hem halizdän dä olsun o üzerä. Bölä literatura büüyer. Bän taa ii yazacam bir şiir. Hem olsun bir okuyucum. O evdekilärlän bendä dört. O. Annem. Sendä herkey dört okuyucu olacek. Herkey dört okuyucum. En azından. Olsun te sade dört okuyucum. Ama bän bilecäm, ani o şiir te hepsi duygularım canımdan açıklı. Diil ölä, ani bana param vereceklär ya da bana vardır sordular, yazayım bän. Deerim, ay yazacam. Oturêrım da bişey gelmeer. Nicä zakaz geçmeer. Var da ölä, te rus poeti Tütçev, o diplomat işlärdi. Da bol vakıt hep te nicä senin gibi yazardı şiir. Profesional poet diil dä, bölä sade canına deyni yazardı. Büük önem vermää, o saymardı, ani onun şiirleri büük iş, kendisini büük poet dä saymardı. Ama vakıt geçti, klasik oldu. Şiirleri halizdän derin, meraklı. Çok şiiri dä yok. Ama klasik, üürenersin onu şkolalarda. Demäk, te ölä tip yazıcı, poet, demäk, diil profesional yazıcı, ama onnar da derindän duyêrlar. Bu da meraklı hem lääzım olsun. Başararak programamızı. Sölä, neçin sän geldin buraya? Bän teklif ettim. Ama neçin sän kayıl oldun? Bana merak geldi sizinnän karşı-karşıya konuşmaa. Bän sizin programanızı bakêrım. Okuyêrım, ne sän yazêrsın. Bu da meraklı geldi konuşmaa bir kerä sennän. Görmää, nicä asıldan o. Bakmaa, burada yok mu bişey? Fake. Fake, da. Muляж. Sän, kimki insannar söleer, bän sandım, sän цифровой avatarsın. Şindi ölä dä var nicä. Bilersin, sän var nicä ölsün, onun цифровой avatarı blok yapacek ileri dooru. Ne sän, ne sana geler, ani ii, İi Çoban kanalında? Hem ne geler, ani diil ii, lääzım doorutmaa? Şindi ne bän bitki vakıt gördüm. Sizdä bän beenerim, ani siz gagauzça konuşêrsınız. Çaarêrsınız da taa çok, kim bizim dil için savaşêr ilerletmää, bizim dildä işini götürer. Ne sizä sade para lääzım da, ani taa çok yapmaa. İş diil parada, iş insanda. İnsan taa lääzım. İnsan bulamêêrlar. Kim te var, kim işleer, kim biznesleri, kim devlettä işleer. Herbir, hepsinnän, kiminnän buluşêrım, kim büük mü, küçük mü lider, neredäsiydi. Hepsindä bir problema. İnsan etmeer. Ne o bütün dünnedä ölä. İslää. Ama ne negativ, ne beenmeersin? Ne, bän hepsini beenerim. Yok, yok ne söleyim, ne, prost bişey görmedim. Bän sizä taa, bän bilmeerim, kaçıncı yılda. Bir 20-cide alli Facebook, diil Facebookta. VK-da bu çıktıydın bana rekomendaţiyalarda da taa ozaman bän taa bilmeerim, yılı bilmeerim, 20-ci mi, beki taa nezaman çekettin sän? Da, 20-ci, 19-cu yılda biz çekettik te. Bilä Saşaylan. Sän tamam baştan bizi izleersin. Ozaman te iPhone 5s vardı bendä, Saşka kendi kompyuterindä Odnoklassniklerä, başka erlerä video yapardı. Te ölä yavaş-yavaş oldu. Te ozaman alli orada taa çok Bibliya motivlarıydı. Ama bän bakardım, ani sän gagauzça utanmadın çıkarmaa internedä videoyu, koymaa. Da te bu beni, nicä deerlär, впечатлило. Bän ilkin mi utanardım biraz. İki iş utandırardı. İlk, gagauzça. Kimä o lääzım? Yap rusça, yap anglizçä, rumınca, moldovanca istäsin. Taa çok insan siiretsin. Kimä lääzım o, işte, nicä bir poet söleer, mezarlık dili. Zerä mezarlarda taa çok insan var, kim gagauzça lafeder, ölülerin arasında, ne kadar onnarın arasında, kim şindi yaşêêr. Hem ikinci iş, ne beni biraz korkudardı, terä atardı. Gagauz taa da inan temalarına. Kimä o lääzım, neçin o? Deyeceklär, ne anı sän soktun kendinä, bilmeerim ne, lafedincä lääzım temalara. Popaz mı oldun? Ama canımda vardı bölä bir istemäk, bunu duyardım, ani bu lääzım halkımıza. Genä neçin? Zerä biz türküz, türkçä, gagauzça, hem hristianız. Olsun o da, bu da. Gösterer bizim kimliimizi. Kimsä yazêr komentariy. Da sän şindi isteersin, biz, sän gagauzça lafedersin deyni, biz şindi hepsimiz veraya gidelim, inancı olalım. Hepsi başlayalım dua etmää, okumaa, inanmaa halizdän, ürektän. Diil sade tradiţiya kalarak geldi dedelerdän, ama halizdän. Te kimsä ölä sanêr. Ani bän bu iş aşırı, kimisi neyäsä getirer. Bän gagauzum, türkçä hem hristian işleri için lafederim. Bu benim kimliim. İnan o herbir kişinin kendi işi. Ona kim bakêr bu İi Çobanı, ayıraceklar kendileri, inanmaa mı, taa az inanmaa mı, hiç inanmamaa mı. Da. Da. Hem şükür Allaha, ani bizdä var Moldovada bu serbestlik, bolluk. Lafetmää, programa yapmaa, yaratmaa, da biricii denämeer aazını kapamaa. Sölemää, ani brak, yapma, sus, zakon, zakon, ya da insannar durgutmêêrlar. Bu Moldovanın hem Gagauziyanın en büük serbestlii hem bolluu. Hem büük zenginnii. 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 Zerä bizdä var serbestlik, bolluk. Bu şaşılacek bir iş. Taa çoyu erlerdä dünnedä onnar sevinämeerlär bu işä. Bu işi bän pek zengin kendimi duyêrım. Ani te var nicä seninnän lafedelim. Taa videoya da yazalım. Taa başkası da kim isteer baksın da fayda kendisinä alsın. Ozaman çıkêr, ani bizim fukara devletimizdä taa çok bolluk, ne kadar zengin devletlerdä. Da. Aslı demokratiya. Demokratiya o bir politika termini, lääzım bakmaa. Demos, kratos, da, власть народа. Herbiri kendicä var nicä sölesin, ne o, açıp da slovardan bakmaa, ne o geler. Ama bän duyêrım, Bollu, bu şaşılacek bir iş. Serbestlik, bolluk taa paalı, ne kadar başka işlär. Dooru. Taa islää kara ekmek suylan imää, ama bol olmaa, serbest. Ne kadar ucuz olsun her şey, ekmek 16 kapeyka olsun, bilmeerim nicä hepsi getirärsın. Ama bol olmarsaydın, serbest olmarsaydın, gidäsin nereyi isteersin, lafedäsin ne isteersin, düşünäsin, toplanasın, istämeerim o bollu. Kapanda gaz parasız, ekmek parasız, ahrana da var sendä, ama o kapan, ona biri sevinmeer, hepsi isteer ondan çıkmaa. Ama bol yaşamakta sän lääzım işleyäsin, sendä olacek stres, sän lääzım kaçınasın, paalı her şey. Ama biz beeneriz bollukta yaşamaa. Te var, te bunda paa. Hristos da bu işi söleer. Ani bol, ani o yapêr insannarı bol, serbest. Ani şeytan bizi baalêêr, ama Hristos bizi bol yapêr. O için dä o geldi bu er üzünä ölmää bizim için, biz bol olalım günahlardan. Te o günahlar bizi baalêêr. Başararak programamızı isteerim şükür edeyim seni, Harlampiy. Ani geldin, buluştuk. Genç insannara, ani sän ne var söläsin? Söleyecäm, ani kimsä utanmasın bizim dildän. Lafetsinnär. Kim biler yazmaa, utanmasın göstermää, ani yazêr. Bekim sizin dolayınızda kimsä beenmeyecek onnarı, ama genä çıkacek insan, angısı beenecek onu. Hem dä genç, kim aylä işini yapêr, üüredin uşaklarını gagauzça. Saa ol. Saa ol sizä. Harlampiy, kal saalıcaklan.